Inke ang tini oro sarbai malai phega chikon sa Alma LD lifestyle ni YouTube channel chikon sa nono lamsogo ang ke nono ang ani mangpliu capture khaijam sunguta tini inke tini tamni bagi norok oro kuthum sa kai ko tai bo yang kwangma tam bagi norok oro tini chen hospital inauguration ni bagai phailejak ni channel ni mane subscriber nai to nai joto takor mon de hambai chini tini chen like history ke chini khomlong Kherangbar hospital OPD section chen tini inauguration khaina ni phaichingo ya precialai tongo chini maharaj pai kai ke chen inauguration khaina Oke, inke bubagran na cinglai jakta tam. Bubagran na. Oke, inke tei khorok sabo sarta tap tinin bagai sar pia ba an munai bo. Inke norok bo norok tini an mangplio capture khanyam sung hata tini. Inke joto channel la follow khai tong na hambai ro tai chini bubagran ni akbai klai chini DDA is habon bisinte Kherangbar ni hospital je building ke ta innovation khai janai ni joto logon koi nai na rok sa khami ang to ke hospital ke tala phai na rok tem kaham khlai no nai je ke mana hambai. Bonok hai to norok joton saima no sarunel eko nung bokisa kok sarita ni channel chikon sa hai bono views bango kintu 5k ro kau sadi sai kenar digi sadi ni sini madam ni channel no jotono subscribe kete di bele hambai live update rito je TTDC hapang samung choli maro je sini party ni activity rote kotubang ma robini channel ni bisingte update rito jotono jotono follow and subscribe kete hambai bele hambai aru nang buji kha tar mane nung bo nai tungu follow khai tungu anno bele no hambai yang bo sar iko bono to norok nugui tungo hor sal bathak yawi bo chin bubagrani logi bo leng yawi himui tongjau chini nung bo ani chikon sa channel kisa kok sadiro hambai madam no karno mo hai ke chin bisingo বিশেষ kai chini uma nya khaba puri rong bisingo ma hai tongmani tongno belai khatung kadini channel sangayo akudini kasya tamda video ko subscriber no wow hambai apni bagai jara ta gongya bro madam ni channel no subscribe kai de khaina nang thong kai aga saklai tini no sal belai chini bagai di prasar no bagai belai nangkumani sal karena oma hai kaye di prasa am sayo khumulung hai jagawo edicini headquarter mane edicini omo kaisa capital oro je kaisa asuk bisi kolok mani ya gulosung hospital kotor je mani seat bo kabang ma tarpor oro chini bororo UPT tongo mane jotto dikine tong tai kono jaga tai thanang ni kisa kaina sengai GB rogo IGM rogo oro refer khlaijago oro tai apti rongla oro operation mongo bode bagai phebedi nai phedi edisi hapang mo bisi bawo chengtam khlaika oro phageno no saimanai edisi agina edisi khumulung kri khata uktai bo nai toka je borok khumulung no busulung honi sanero borok aslo kuku andar se borok nukhon nuya hambai bele kono hambai sarno bo joto nislei tini no first time ang kumui kelayo haifono ani YouTube channel tin first time capture khayo no nung bo thaisa thani kok sadi Kalau hambai ani bubrang je nai thok tino na tini na puja ni ro phaya pura ni nai phaya na hai ma tono ya tino sigla jol ni logan kalai ka bo no hambai capture khayo bo nai ni ni awang wa siru jun na la nai yo kena mo nai ni sai wa to bang wa siru na la nai bubrang je ni ba nai tini tiang to juan rogi logi yang khomna ka hambai na to khomma mo hambai tini ro Kherangbar hospital ni building kata inauguration nai buagra phainai gabo ni logyo oro kahama building ka kahama hospital ka seni lukurokno oro ini sikitcha poriseba masa khamnai jangna ma binai phaibai ni request khayo ni log ni bising channel bising hambai thank you